Red carpet itu buat para tamu undangan yang terhormat. Oh, berapa itu biayanya? Ah, itu mah murah, udah tenang aja. Gak usah dipikirin, tuh harganya berapa. Ini apa? Eh, jangan dong. Eh, jangan sayang. Ini buat nyetrum lalat sama nyamuk. Jangan tempel-tempel, ntar kesetrum. Masa sih? Iya, Ada jangan. setrumnya? Bener. Ah! Eh, lo anak gimana sih dibilangin tuh kesetrum? Coba aja lo tempelin ke mak lo, biar nyala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, tetangga baru. Akhirnya jadi juga pindah. Iyalah, namanya juga orang kaya. Mau apa aja tinggal ngomong, bayar, langsung terwujud. Ting, mah beli rumah. Lagian juga Pak RT ayo udah kagak betah tinggal di rumah yang lama. Emangnya kenapa, Pok? Orang-orang sono pada sirik ame aye, Po. Masa aye dikate sok, dikate belagu. Padahal kan aye cuma ngomong apa adanya doang. Emang adanya aye berduit, orang kaya. Bener kan ya, Po ya? Itu kagak belagu, Pak, namanya. Itu kagak sok kan, Bang? Bener kan ya, Po ya? Bener, bener, bener belagu kok. Ayo, Bang. Umi, permisi. Ya udah, ayo pemirsa juga ya. Semoga tambah sehat lo Pak deh. Eh, assalamualaikum. Ayo panas dingin, Bang. Ngomong sama si Mpok Mile tuh. Kayak digigit nyamuk malaria. Ayo, Bang. Lo masih mending. Abang nanggepin orang tua orang ngomong tuh. Heh, pusingnya 7 kali keliling. Kayak berantem 7 hari 7 malam sama ku Daniel. Iya. Ini yuk, Bang. Pindah kemana? Soalnya nih, Bang, ya. Kayaknya kita tuh bakal bertetangga sama keluarga Dracula. Nah, kalau kayak gitu, lo pengen pindah kemana? Coba. Kemana, kek? Hollywood, kek. Ayo mau jualan susu jengkol sama nasi uduk di sana. Iya. Bisa, bisa, boleh, iya. Nah, terus ntar lo jalannya duluan. Kalau dia laku, lo SMS abang. Nah, nanti abang nyusul. Abang jualan tempe mendoan di sebelah warung lo, ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuhu, sepada speaking skateboard. Pak Mumun, ayo bawa barang-barang bagus nih Pak Mumun. Nih lo bisa lihat-lihat deh, ayo. Dipilih, dipilih, dipilih. Dipegang, dipegang, dipegang. Yang suka langsung bat ya. Ambil sekarang, bayarnya bulan depan. Secara ayo kan tukang kredit. Nih, gua ajarin nggak? Lo bilang sama orang-orang, ambil sekarang, bayarnya kapan-kapan. Nah, gua jamin tuh, laku punya lo. Bisa, boleh. Bang Karli hebat amat pikirannya begitu ya, Bang ya. Iya, Bang Enak Karli. aja Bang Karli ya bener. Bang Karli yang tampan ya, yang tampangnya kayak panoan. Bang, kalau bayarnya kapan-kapan bisa tekor dong. Jadi deh, daripada kayak begini nih, mending lo jualin aja tuh ke depan rumah tetangga yang baru. Duitnya kagak ada nomor serinya. Ye, Bang Karli, kalau duit kagak ada serinya kagak laku dong, Bang. Udah deh, Bang, ah, mentang-mentang aja bego, masa mau dikadarin juga sih, Bang. Udah deh, sekarang gini ya, Mpok jadi apa kagak? Nih beli barang-barang kreditan aye. Kalau nggak jadi ya nggak apa-apa, Pok. Ini kebanyakan ngobrol nih daripada belinya. Hah, si Desi mandi di kali. Cukup sekian dan terima kasih. Si Desi mandi di kali. Aduh, si Desi Nyasar mandi di pantun kali. lo. Udah deh, Bang, jadi bingung deh ya, Bang. Ya udah, selamat berjuang sono deh. Jalan. Kaki ayam mandi, Bang, satu lagi, Bang. Ini udah dapet dah. Selamat datang ibu-ibu. Mau pesen apa? Pesen aye cuma atu ame lo. Jangan berisik, jangan teriak-teriak. Aye bukan bolot. Namanya juga promosi. Mau coba menu baru, Bu. Ada gado-gado, karedok, lotek, pecel. Apa mau minum? Ada bandrek sama teh tarik. Abis minum teh, serasa ditarik-tarik. Vung, vung, vung. Kayak orang ayam. Lagi ada promosi ya? Iya. Ada yang gratis dong. Nggak nyesel ya kalau kasih gratisan sama kita. Hitung-hitung sahabatan sama orang kaya. Ada kok, Pok, yang gratisan. Apa tuh? Kopi tubruk. Abis minum kopi, saya tubruk pakai gerobak sayur saya. Hai, hai, ibu-ibu yang cantik-cantik, yang kayak gultik. Apa tuh gultik? Gulai tikus. Ibu-ibu, nih saya bawa barang-barang ekspor. Ini dari Paris. Paris. Parangtritis. Eh, jangan ngomong dulu, lo lihat dulu, baru komentar. Boleh. Bentar ya, kan kata orang kan tak kenal maka tak sayang. Saya kenal sama situ, tapi saya nggak sayang sama situ. Aduh, nggak boleh begitu dong ngomongnya. Kita ini kan ciptaan Tuhan, kita tuh harus saling menyayangi, mencintai, harus tolong menolong. Makanya ibu-ibu tolong saya dong, Bu. Belilah ini saudara-saudaraku. Ayo cepat. Nah, yang ini selendang yang dulu peninggalannya Nawang Ulan yang dicolong sama Jaka Tarub. Nah, ini gue colong diem-diem dari Jaka Tarub. Gue tuker dia pakai layangan. Cerita sebenarnya Nawang Ulan itu pergi ke kayangan bukannya pakai selendang, dia pakai layangan. Tuh. Ini tetep aja nggak mau beli. Ayah lagi banyak pengeluaran buat selamatan rumah baru ayah. Selamatan rumah baru. Oh, ini yang dibilang Bang Karli katanya orang kaya yang duitnya kagak berseri. Eh, Po, dengar baik-baik ya, Po ya. Kalau orang mau selamatan itu, Po, harus pakai EO, Po, event organizer. Ini, Po, aye orangnya, Po. Pokok dijamin acara empo bakalan sukses, bakalan heboh. Oke. Jadi selain tukang kredit, lo IO juga ya? Hebat, bisa apa aja. Makan beling juga bisa, Po. Aye bakalan bikin selamatan rumah Pomila ini semeriah mungkin. Kayak spektakuler Indonesia Idol. Nanti aye bikinin red carpet. Kenapa karpetnya kudu red? Kenapa kagak black? Eh, Pomila, mikir dong pakai otak. Kalau black, ntar yang lewat si Blacky lagi. Nih, ayo kasih tahu ya. Red carpet itu buat para tamu undangan yang terhormat. Oh, berapa tuh biayanya? Ah, itu mah murah, udah tenang aja. Gak usah dipikirin, tuh harganya berapa. Ini apa? Eh, jangan dong. Eh, jangan sayang. Ini buat nyetrum lalat sama nyamuk. Jangan tempel-tempel ntar kesetrum. Masa sih? Iya, Ada jangan. setrumnya? Bener. Ah! Eh, lo anak gimana sih dibilangin tuh kesetrum? Coba aja lo tempelin ke mak lo, biar nyala tuh kayak bola. Justin, Iya. don't do it. Waduh, gembel. Behave. Masuk ke dalam, masuk ke dalam. Gila. Eh, kok barang-barang gue dibawain? Tenang, terus sekalian dibayar ya. Oh, diganti. eh, Justin, British kalian tuh bawa barang-barang Gak gue. usah. Cukup. Eh, Min. Ada babe lo, ada kagak? Lagi ke Bogor, Po, dari pagi. Ini aja kita makan siang, beli nasi bungkus. Ya, tadi kagak sempet masak. Ada apa, Po? Gini Min, gue mau nitipin si Justin nih sama si Britney buat main sama lo. Nitip, jogrokin aja sono di pojokan. Idih, dijogrokin. Emang kita bakal gongsokan. Emang di sini penitipan anak. Hah? Ya ampun, kenapa muka lo berdua kayak begini? Habis main topeng monyet di mana pada cebong-cebong begini? Aduh. Tadi kita dikerjain sama Pememeng sama Bang Sobri. Hah? Mani kupyak tuh anak. Bentar ya, Oma mau nyusulin dulu. Jangan Oma, nanti dijadiin anak kocan nih kayak ayah. Ayo kita berdua aja ini. Katanya mau diliatin tuh ya, bakal dijadiin dak kocan. Mau Oma dijadiin dak kocan juga kayak Ya, kita. enggak dong. Lagian ngapain sih lu berdua main ke rumah sebelah? Oma kan udah bilang jangan bergaul sama anak kampung. Kelakuannya tuh pada norak-norak. Bau yang ajak kita ke sini, Oma. Iya, ke situ. Ada apa Oma? Lihat nih, lu lihat, lu lihat. Tapi Oma, bukannya pada cemong-cemong begitu lo pada. Lu berani-berani Gak tau lagi ketawa. sedih, mari ketawain. Mana sih? Sini, Om. Berdiri. Berdiri. Justin, Britney pindah dulu sebentar ya. Ada urusan baru lagi. Kayak gua tiup ngoyor lu. Puh. Ngapain lu nitipin cucu aja di rumah Bang Karli? Tadinya ayah mau nitipin di masjidnya, tapi ntar ditaruh di nggak sadar apa gimana? Kagak usah ngaco lu. Lu liatin tuh bagaimana tuh akibatnya lu titipin. Eh, gini ya, sebagai hukumannya, lu itemin muka lu pakai pantat dandang. Terus lu nangkring di atas atap sampai besok pagi. Gara-gara lo, Enya sama Babe kagak bisa nonton Peter Pan kolaborasi sama Tanjidor. Lah, Lolo Pati juga bikin babe malu tau gak? Bikin babe kecewa. Lo kecewa. Ngecewain Babe nggak ketemu idola Babe. Mpok Ati sama Bolot. Aduh. Keluarga kita kagak diundang sama keluarganya Pomila gara-gara kelakuan lo. Nenek, malu-maluin orang tua. Iya, maaf. Ya, lagian Pak, yang ngelakuin itu semua bukan ayah doang. Mimin juga ikutan. Tuh ya, Bu, ya. Iya. Ayah, kapan ya? Udah lupa. Udah sekarang lo nggak usah banyak gaya. Berdiri di situ lo berdua. Berdiri. Berdiri, berdiri. Iya berdiri. Tunggu nih, Be, berdiri, Be. Iya berdiri. Serius? Serius Babe bilang udah nggak usah bercanda, cepet berdiri. Iya, Be. Tunggu dulu, Be. Ada yang kelupaan, Be. Ini kan juga. Ini. Ayo. Mimin, Iya. jangan ajak si Nining. Adek lo itu yang tak berdosa. Berdiri. Kagak tahu apa-apa, Po. Tuh kan, adek lo tuh nggak tahu apa-apaan. Sekarang lo berdua berdiri. Wah, ini sama Iya berdiri. Berdiri di situ, yang benar. Yang benar Babe bilang. Nah sekarang lo pegang kedua kuping lo, lo pade. Pegang, pegang. Lo julurin lidah lo. Julurin yang panjang. Angkat satu kaki. Nah sekarang lo tungguin tuh sampai tuyul muncul ya. Ayo, bisa julurin yang panjang di bawah ini. Hah, sejuta penonton bakalan datang ke rumah Pok Mila. Dan Pok Mila siap-siap nanti akan ada muka Pok Mila di semua majalah. Sekarang mending kita bagi-bagi aja deh makannya, Ga. Jangan sekarang dong Oma, Pok Mila juga sabar. Ntar dulu lagi juga acaranya kan masih 2 hari lagi. Tenang aja, lagi juga ayah kan harus bayar konsumsi, pengisi acara, artis-artis. Udah tenang aja. Gitu ya. Waduh, ini duit banyak banget. Ya udah sekarang gini aja ya, Pok Mila sama Oma, mendingan cuci kaki, cuci tangan, cuci muka, tidur. Biar besok seger. Ntar pas wartawan dateng, cekrek, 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 muka lu berdua, muka lu di majalah juga kelihatannya enak. Iya. Tapi kalau ngomong lu juga jangan kelamaan di sini. Pulang dulu sana. Biar kita cepet istirahat nih. Siap bos, ya. Ayo pulang dulu ya. Yuk, ya yuk. Laris, laris. Begini nih kerjasama enak. Iya, makasih ya, Ga ya. Iya ya. Yuk, hati-hati di jalan. Aduh, Mila, bentar lagi kita bakalan ngetop, Mila. Untung aja ada si Olga ya Oma ya. Bener. Tukang kredit yang bisa apa aja. Aduh, kita tinggal nunggu tenang aja nih. Nah, nonton beritanya sekarang cepetannya. Ada apa? Masa nggak penting, semua berita nggak penting kecuali kalau ada ini. Ini pentingnya, soalnya di situ ada berita tentang si Olga. Olga kenapa Olga? Nih, Nya, ternyata dia bukan cuma tukang kredit, tapi juga tukang tipu. Oh my God. Maksud lo? Tadi di berita dia lagi dicari-cari sama polisinya. Oh, karena udah banyaknya korbannya. Ya ampun, ya ampun. Oh my.